Focus-ni songrea 2,50,000 ge game cha·gipa 5,000 tangkachi namgniko man·aha. Meghalaya-o Focus Plus-ko nokdang gimiknan ra·baha. Ge game cha·e bak ra·gipa gimikan bank tangtango tangka napa. 5,000-chi ge game cha·gipa nokdangrang namgniniko man·a. Jinma man·ani aro nokdangni man·achi 15,000. West Jaintia Hills ajal a·sel ong·aniko CBI-chi inquiry dakna gita mamung sorkariba ku·rachakata. East Garo Hills ajalni Deputy Commissioner manderangna mikrakatanirangko on·anga. Mizoram a·doko boma so·anirangko champengna gita parakata. Security force-rang Maoist bobil dolni sakgni me·chikrangko so·otekala. Rimchaksoa na·simang sakantikon da·alsalni gnigipa koborrangna, koborrangko na·simang salantian ia A·chik koborniko knasona gita man·enga. Koborrangko jindal joljol knaengskana. West Jaintia Hills ajalni Mukroh songo Assam Police aro Forest Guard-rangni goanichi Meghalaya a·dokni mande sakbongako man·chape gimik sakdok manderang siangna nangahani gimin, ia obostani bidingo namen dake sandianirangko dakna gita mamung sorkarirang CBI-chiba Central Bureau of Investigation-chi sandirokanirangko dakna gita ku·rachakataha inenba Bristibar salni bako a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma aganangaha. Ia nikgipa obostani bidingo Union Home Minister Amit Shah-ko gronge agangrikna gita Bristibar salni bako a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma baksa gipin Cabinet Minister New Delhi songjinmana re·angaha inenba nikna man·a. Home Minister-ko grongani ja·man kobor ra·tingba manderang baksa agangrikengon Mukroh songo 11 manderang so·otako man·na nangahani gimin, uamang iani bidingo nia ba CBI-chi sandirokachina gita mamung sorkariko didiaha. Aro ia obostako CBI-chi sandirokatna gita Union Home Minister Amit Shah ku·rachakatjok inenba Bristibar salni bako bantamo a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma kobor ra·tingba manderang baksa agangrikani somoio talatangaha. Meghalaya a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma iandake talata, ia obostani bidingo Assamni Chief Minister Himanta Biswa Sarmaba apsan salni bakon Union Home Minister-ko gronge ia obostako CBI-chi sandirokachina gita didianirangko dakachim. Ia nikgipa a·sel ong·anira namen kragijagipa aro ong·nanggijagipa a·sel ong·ahani gimin, chinga ia a·selko mamungni gita inquiry-rangko dakachina gita nangnike ia obostani bidingo Union Home Minister-ko grongeaha, aro ua chingni nangnikani gita ia a·selko CBI-chi sandirokna gita ku·rachake ra·jok inenba a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma aganangaha. Salgni salgna skang mangmangsan ia obostara Meghalaya aro Assam a·dokni sima ari obostani iara ong·ja aro ia nangbakegipa ong·ja inenba talatanirangko on·angaha. Maina mitam manderang ia obostako sima arini bidingo golmal ong·gipani bidingosa ia nikgipa obostarangko nikna gita man·jok inenba matnange agananirangko dakengachim. Union Home Minister-ko grongeani somoio a·dokni Chief Minister baksana Deputy Chief Minister Prestone Tynsong, Home Minister Lahkmen Rymbui aro gipin Cabinet Minister-rangba dongpae bak ra·angachim. Ia nikgipa obostarangko maikai a·dokoniko tom·tomatna gita man·gen, sakantian jakrangko on·pana gita nangchongmota inenba talatanirangko on·angaha. Aro ia nikgipa obostarango golmal gondogolrangko ra·bana jotton ka·gipa manderangkoba a·dokni minister didianirangko on·enba uamangko tom·tomanina bakrangko ra·pachina gita didianirangko on·angaha. Minggipin koborrangko knaengkuna. Baregimin sal somoirango bang·bata manderangkon Assam a·dokoniko garirangko re·bana gita on·jaenga aro Meghalaya a·dokonikoba garirangko Assam a·dokona re·angna champenganirangko dakenga ine agananirangko nikani ja·man, Meghalaya a·dokona garirangko watatanikoba Assam a·dokona watataniko da·dipat mamung champenganirang dongja inenba East Garo Hills ajalni Deputy Commissioner da·al salni bako manderangna talate on·anirangko dakaha. Da·odipat iano mamung garirangko champengatani aro petrol diesel-rangko ra·bana on·gija dakanirang da·odipat dongkuja inenba ua talatanirangko on·angskaha. Bang·bata manderangan social media-rango tol·e gipatanirangko dakenga. Ia nikgipa manderangna chinga mikratanirangko on·enga. Ia nike mikrakate ba tol·e matnange agananirangko dakpajachina aro ia nike tol·gipa kattarangko agananirangko on·jachina gita chinga didianirangko dakenga. Maina ia nikgiparangko ong·atanira manderangna so·sijing ong·atanirangko ra·baa inenba East Garo Hills ajalni Deputy Commissioner talatanirangko on·angaha. Manderangni namgnina aro ia golmal gondogol ong·anirangko namatna gita chinga ja·kurangko de·enga. A·dok sorkarini ba sorkarini ba dingtang dingtang bilgnanggipa manderangni ia obostako namatna kam ka·anio apsan bakrangko ra·china gitaba East Garo Hills ajalni Deputy Commissioner didianirangko on·angaha. Cha·ani ba gipin bosturangko salbaenggipa bosturangko ba garirangko mamung champengatanirang da·odipat dongja. aro cha·ani ringanirangko salbagiparang maming bon·changanirang dongjaenba ua talatanirangko on·engaha. Manderangko golmal gondogol ka·ani ba golmal gondogol ka·na gita jingani ba ka·a nanganira ia dakgipa obostarangko namatna chorani ong·janenba East Garo Hills a·jani Deputy Commissioner talatanirangko on·engan a·dokni manderang pilakan ia tom·tomanina jak on·pagipa ong·na gita nangchongmota aro district-rango ia dake tol·giparangko gipatna nangjanenba talatanirangko on·engaha. Je manderangan tol·gipa news-rangko aganenba gipatanirangko dakengachim ba tol·gipa news-rangko gipatengachim ba social media-rango dingtang dingtang dake gipatengachim, uamangni kosako ja·kurangko re·na gita paragataha. Badiaba biaprango ba badiaba a·jarango ia dake tol·gipa kattarangko gipatgenchim ong·ode, ba ia gipatanirangko nikgenchim ong·ode, bakan iani bidingo District Administration-na uiatanirangko dakchina gitaba East Garo Hills a·jani Deputy Commissioner talatanirangko on·engaha. Minggipin koborangko knaengkuna, Mizoram a·dok sorkarirang mejal salni bako Christmas ba New Year-rangni somairango boma so·prepretanirangko champengna gita paragataha. Mane ia Christmas-rang ba New Year-rangni somairango ia dake boma so·anichi bang·bata namgijanirangko ra·baa ba air pollution-rangkoba re·batata inenba talatanirangko on·angaha. An·ching an·tangtangni donggipa samtangtangko name dake ripingna ba rakkiangna gita ba do·orangni obosta ong·e sianirangko champengna man·na gita an·ching bomarangko skadangsona gita nangchongmota. Maini ia nikgipa bomarangko so·anichi bang·bata changon do·orangni sianirangkoba nikna gita man·chongmota. Ia nikgipa bomarangko so·anichi bang·bata do·orangsan ong·aigija, manderangnaba sabisirangko sokatna altuvatgipa ong·anigimin, ia nikgipa boma so·anirangko ian dake maniani dal·ani somairango ong·atpajachina gita didianirangko on·angaha. Je manderangan a·jani ba sorkarini ge·etanirangko manigija, ia dake boma so·anirangko dakengachim, uamangni kosako chinga ja·kurangko re·na gita apsan kamrangko ka·enga inenba paragataha. Badiaman Diwali celebration ba Diwali maniani somairangoba apsan daken ia boma so·anirangko ia biaprango champengatjok inenba ua talatanirangko on·angaha. Manderangna naljokanirangko on·anian chingni mongsonggipa kam ong·anigimin, chinga ia bilsini bakoba apsan daken ja·kurangko re·tenga. Maina manderangna namgipa balwakosa nangchongmota, aro an·tangtangni samtangtango dongenggipa obostarangko niroke an·ching apsan ja·kurangko re·na gita nao gakengjok inenba Mizoram a·dok sorkari talatangaha. Minggipin koborangko knaengkuna, Maoist bobilni me·chik sakgniko mejal salni bako Gandhamardan Hills area-o Odisha Bargarh district-o so·ote galna gita man·engaha. Je manderangan badanggimin sal somairangoni ia biapo active ong·engachimba ia biaprangoni re·baenba songdong a·chaanirangko nikenba kobor on·atako man·soaha. Chinga sriksrik kobor on·atako man·soani ja·mansa ia biaprangona name dake sandina gita re·angaha. Iani ja·mansa chingni manderang ia biapo sandianio uamangko so·otna gita man·jok inenba Odishani DGP Sunil Bansal kobor ra·timgipa manderangna talatanirangko on·angaha. Chinga salsana skangsan ia sakgni manderangko ia biapo so·otgalna gita man·aha. Aro gipin sakgittam manderangde ia biaponi katechakna gita cholrangko man·jok inenba DGP talatanirangko on·angaha. Odisha a·dokni ba ia biaprangona re·bae manderang nangbija kamrangko ka·na gita jotton ka·rongenganigimin, chinga uamangko niam gita ja·kurangko re·enga, aro bobil dolni manderangkode chinga man·a dipet so·otgalenba galna gita jotton ka·enga inenba talatanirangko on·angaha. Bang·bata manderangonikon dake dake ra·anio jak donganigimin uamangni kamrangko chinga namnikja. Aro ian manderangna su·singjing ong·ani kamrangko ra·baani gitasan ong·a inenba uamang talatanirangko on·angaha. Da·alsalni gnigipa koborangko knatimsoa sakgni pilakko mitela. Adita somaina skangsan na·simangna pringni bako koborangko parakatmanaha. Nangnigichim na·simang skanggipa koborangko ia channel-onikon knae rangna gita man·aigen. Pilakko mitela.